Tenzük sentong tenzüka aodi, tenzük sarasadem, Wapong C. Anang, Deacon, UBA, tang mapang sür. Asenok den sarasademdi. Taochi agi sünga aliba kodaker Tebu Tsüngrem, na temeim, na taochi onok den teti atemba asoshi nem tsüngsang agütsür. Iba anogo asoshi onoki yongya süda ataba, yimti nung, lendong timtem shisa pulu kecha mali sadok sadoka amongtsüsa nai mapang tajung moatsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Taochi Tsüngrem, nüburtem tejak nia anitsü asoshi, otsüraburtemi United Siem Club tenzüker külen, küm 50 liyonga arudang, lanur aika, member aika, kaker ju nung asang, business nung asang, tanela wadang nung asang, yoba nai tangar menepa ajungkettsüogo, item asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Taochi Tsüngrem, ano tenzüker karbo iba lima nungi pilaogo saka, parnok meliaka, parnok mapa tajung asoshi, onoki bilemteter aser parnok ajanga ne nem tenüngsang agütsür. Taochi Tsüngrem, iba club ya, pioneer club ka lir, iba club ajanga nübur aika, mapa aika inyaka, nübur asoshi mapa tajung aika inyaka arudaki, talisa doctortem, nursetem, tapensa anir arua, nüburtem, nübur asoshi temang nung taneptsü jenti agütsüogo. Anungji, lanur shinoki mapa tajung, nübur asoshi mapa tajung inyakago, parnok nai maneni moajangma. Ano taru sünung tajungba inyaktsüsa, nai lanur shia nem tangatetba shisatsü mangdang tajung nai moajang ni ta mepira. Taochi Tsüngrem, iba sentong nung shirnoki sa shilem agitsü lir. Nai bendanga, nübur mechi nai bendanga amshiang, talisa tongti o shimbir, nai temaba nung ajungketsüang, aser pai koba tajungba o shidir, item ochi angazüker, benshia oba taküm kaka asütsü, nai nübur shia moajangma. Taochi Tsüngrem, iba sentong tatsüka tenzüka aodi, iba sentong nung meimprong kecha mali, arsang nung kecha mali, senep senepba tembangtsüsa, Kibuba na iba telung mala tenang ni ta, na nungi taochi meshia sarasademer, nai koma mora yamai sang. Sentong tatongdang jigi aruti, pela agizükba o, Sambang Imtipokyim Longkumer, Dear United Siem Club. Tamasa Christmas salem den külemi, küm 50 Jubilee salem ajak den lemsateper. Tetidang aküm agüja aliba onok jembir, Wapong T. Chubayanger, Project Officer, Labour Commissioner Office, Kohima, Jubilee melentsüloktsür Wapong R. Longritemjen Ao, Tejentir, United Siem Club, merataket Kosasangar Yimsüsür, sentong nung ata alir aser sentepa aliba nüburtem. Nenok ajak asen United Siem Club Office ajanga pela agizüker. Tanü onok jembir Wapong T. Chubayanger, Project Officer, Labour Commissioner Office, Kohima, sorkar mapa nung nüburtem asoshi maparen jenti liaka, asen club-i asen dangba ama Jubilee mung merakettsü nung pelaba lemsateper. Yamaji nisung taküm ka, küm ka nungi jaja aodang alangtsü tsükba, tsüraburtemi teka amer jajaba metem, mezüng tiri anir United Siem Club züngsem ajaki nüngita aruba ajanga hon Jubilee tongteta tanübo asangsang nung Jubilee amunger. Küm 50 tsüngda nung tenzükertem aser kimen T. Rongsen Tatar kimen sür arudang, Tsüngremi kanga moatsüogo. Inyakba ajak nung takok ngua arur ano taküm balaka volleyball tournament, Season Star Ungma aser Evergreen Club Ungma ajanga ayongzükba nung mezüng jenjang nguteta aruba ya küm 50 Jubilee temoatsü ta züngshir. Tanü United Swing Club küm 50 Jubilee alakteta tongtetang omen nung ajemdaker amungdang, alizüng tasen, timla tasen yur, nüji asoshi alitsü aser inyaktsü asen mandang aser tebilemtsü südi. Tsüngremi Jubilee amunger ajak moajangma. Tsüngremi asen tir maneni moajang. Tatong sentong dangji aruti, küm 25 sülen tenzüker nem kuli kaket agütsüba mapang, Wapong Tsülensa Jamir, Convener, Golden Jubilee Program and Coordinating Committee. Yangi teti aküm süba aliba küm 50 Jubilee mung United Swing Club President nü yuli member tesüngtem, tangi onok jembir Wapong T. Chubayanger, Project Officer, Labour Commissioner Office, Kohima. Pa den, pa kinungtsü Watsü Chubasangla, Deputy Secretary, Home, Nagaland, Kohima. Planning Convener, yimti nung Osasangar yimsüsür tajungtem, tanü Jubilee milen salokser Wapong R. Longri Temjen Ao, tejentir United Swing Club. Iba denji United Swing Club nung tejen aser tang teinyakdak member tajungtem, asen tsürabur Mejen Sanger Pusu par yimsüsür shisadaka yimli agüjung, kümika longang paku nater kaküm asen United Swing Club office tenzükadi. Aji tenzüka arudang, kümika longang toku, tokur troküm, par Mopung Sanger yimsüsüba mapang, asenok United Swing Club Silver Jubilee munga kone. Iba sülen yangi asen tejen tir Wapong Watikaba Longkumer aser Bishulu Bangun tenati tenzüker, tanü koba küm 50 asenok United Swing Club Jubilee amungba Wapong Sambang Imtipokyim Kongro Imlinla ta tongti zülur. Tena aküm nung, tanü asenok Golden Jubilee amunger ni. Asenok United Swing Club office-i nenok tejen tenoker nem, nenoki inyakba, nenoki contribute asüba, aser asen club kena metoktsü mima aruba iba alangji maka sütetaka, tanü asenok United Swing Club office-i kümika longang toku, tokur troküm nungi tekalen par 25 office-i iba denji külemi asenok treasurer quarter certificate office kaka renemtsü lir. Anungji asen office tuluka mesüka iba frame ji agütsüba nungji nenok temulungsang ne ta aji ka o nenok ta certificate magütsüdang aji shisema atar. Yangi asen office renemtsüba certificate nung yamai zülua lir. Office of the United Swing Club, Mokokchung, Nagaland. Mulungnen kuli. United Swing Club küm 50 Jubilee mung tanü December 21, 2021, pei tajungtiba agi club tenzükba tamaitsü Wapong L. Wati Longkumer, President, 1996-1997 nem iba mulungnen kuli agütsür. Kümzüng ka nungi ka ajurua sitsü saka na mapa tajung asen club den teti alitsü. Imtipokyim Longkumer, President, United Swing Club. Temjenyangmang Pongen Tatar, Convener, Jubilee Planning and Fundraising Committee. Iba certificate ya agütsü asoshi asenok yongzür kenai daksener. Tamasa yangi President 1996-1997 yangji nungi tenzükdi asenoki Wapong L. Wati Longkumer pa lirabang ken adokdaksener. Sambang S. Shilu Pongen, General Secretary. Pa melirang, kati agizüka. Wapong L. Pangar Longkumer, President, 1998-1999. Wapong M. Chuba Jamir, General Secretary, 1998-1999. Sambang I. Onen Pongen, President, 2000-2001. Wapong B. Meren Longkumer, General Secretary, 2000-2001. Wapong Imtiaküm Jamir, President, 2002-3. Wapong Imnatushi Longkumer, General Secretary, 2002-3. Wapong Mayangtemjen Jamir, President, 2004-5. Wapong S. Tajungkoba Pongen, General Secretary, 2004-5. Wapong Kikümsüngba Longkumer, President, 2006-7. Wapong Suimwapang Jamir, General Secretary, 2006-7. Sambang Imtiwapang Jamir, President, 2008-9. Gongro Talisangla Jamir, General Secretary, 2008-9. Wapong Temjen Nungsang Longkumer, President, 2010-11. Wapong Imtitushi Pongen, General Secretary, 2010-11. Sampang Temjennongsang Jamir, President, 2012-13. Kongru Teshimongla Longkumer, General Secretary, 12-13. Sampang Karilun Jamir, President, 2014-15. Wapong Imkongmayang Jamir, General Secretary, 2014-15. Wapong Tiasuba Longkumer, President, 2016-17. Watsü Luingkala Jamir, General Secretary, 2016-17. Wapong Moatemsü Pongen, President, 2018-19. Sampang Rentibemba Longkumer, General Secretary, 2018-19. Sampang Imtipoyim Longkumer, President, 2020 till date. Kongru Imlienla Jamir, General Secretary, 2020 till date. Mr. and Mrs. Lulen Mayang Pongen, quarter 1997-2001. Mr. and Mrs. Impukumba Pongen, quarter 2002 to 2005. Mr. and Mrs. N. Moa Longkumer, Treasurer cum quarter, 2008-2013. Mr. and Mrs. Rongsen Duba Jamir, Treasurer cum quarter, 2014 till date. Wapong Süpongmar Longkumer, Treasurer, 1996-1999. Tatemsa aser Wapong L. Tia Longkumer, Treasurer, 2000 to 2007. Aji tashi alitsü, asenok ajak külemi oda teloki parnok nem kü nungsang agüja tekaken maneni. Tatong sendong jagi aruti, Jubilee Million 65, Wapong R. Longritemjen Ao, Tejen Tir, United Swing Club. Na o metenzükdang asen United Swing Club ajanga tamaizü sempet ka sempettsüner anungji asen züngatsür ken arutsü mepishir. United Swing Club ketdang purtem, Tanü asenok den onok jembir, anokla T. Chubayanger, Project Officer, aser kinungtsü. Oma Council Chairman ya anir yimsüsür tajungtem, Tejen tenzüker aser club meimertem aser tanü Jubilee sangertem. Tamasa asenok arua aliba Christmas salem nenok ajak den lemsateper. Tanü iba maongka ya taküm mali rongnung, okula imdang nokdang, iya agi asünungbo, ajak rongnung tapetba, shitakba, aser tapensaba asüla. Saka iba maongkaji kü nem angkatsü nung, kanga pelasüra agizükogo. Tang iba maongka den külemi asen club-i koba sempet tajung agütsür, kanga dang sentisa bilema pelasüra agizüker. Asenok rongnung tanü Imtipokyim President, Yimlila General Secretary anir club nung ketdangpurtem, Hon Jubilee Planning Committee Convener anokla Temjenabang Tatar, aser Secretary Teacher Imtimern, Jubilee Planning Committee anir Sub Committee balala nung tenzükertem, nenok ani bilema agi küm asem pezü tashi iba mai tebur junga kechisarena züpzüpta inyaktepa angudang, kanga dang pelar, 60, 60 ta asüji iba ya lir, aser item ya nokla nung liasü. Nenoki anir tanü Golden Jubilee mera ketaktsü, keta mongtettsüsa sentong atongtepa atema onok Mongsemeri ajak tenüng nung kanga dang pelaba maneni ashir. Aser alemern, aser Lobonokdang, Mopukümba, Imdongnokdang, Nokdangküpba, Imtilepten, Noksazongba, Imtikümzük, Ingkongazük, Imtizülu, Takolemba, Erbatemjen, Likokmern, aser Nongmoaba. Item ya liagi tanü asenok iba tesem nung sentepa lir. Parnok aliagi tanü sentepa asenok tetezü akar. Par 14 tongpang mopu zünga shitakbabo parnokji age group masü saka parnoki imaji agi tongpang mopu zünga TMZ ta aser tema tentet aser iba nungji agi United Swimming Club tenüng jatetogo. Küm 10 tashi club tenüng jateter arudangji office ta asübaji secretary ka dang benarua liasü. Aser ibaji okula imdang nung ya ben, küm ka nung 71 nungi 78, pa sülen okula Imtilepteni 79 aser 80 inyak. Iba sülen office menden tapensa latet. Office menden tapensa latetbaji kechiba? Secretary kisüng agi, mapa majiba agi, tapensaji latet masü, United Swimming Club atemabo. Saka züngsemtem, lokti nung jembi shinütsü, shilem agitsü, yangji turning agitsü asü agi, iba parnoki jita liaka mendenji apensa latet. Yamaji parnok tetenzüker 14 Yamaji office pululoka mapa tuluba nung ralongker bena aru. Aser iba jagi tanü iba club, tanü iba jenjang tongtepba asoshi asenoki aser ola lamer aser ola nokdangba, ola lenumerji, alemerji, iba club atema tanir aser ola yimdong nokdangji tongtir ta asüba agi tanü asenok ya tashi tongtetogo. Anungji tenadang Jubilee amunger ajaki tepela ashir. Asenok jakdang, asenok den koba logo tebur tajung kar, iba logo ya aiben inyakdanger, benarudanger adokba ka lir, mulutetba ka lir. Aser iba logo inyakdangji tongtibangsa shalem agirji, okola Guru Songyusang yangi bena lir, Odila Lanoti lir, ML Wati, aser okola Imutiba, aji anokla chuba yanger tuku, par asem i pei benarudang le, ano külema mener asa dangtep le ta aser iba logo asenok nem tebur junga tetezü keta benarutsüogo. Anungji parnok dang kanga pelar ta asenok Jubilee tenüng nung shisemer. Club tenzüker küm 6, 7 liaodang onok ishika aser ni dang jangja jangja bilemtetbaji Medemer, Tenur, anokla Imlingangshi, Pongen, Medemer Talimer, Medemer Ingkongsua, onok roko ishika dang, par 14 yagi nenoka club nung züngsem südaktsüner ta temepishiba shiti agütsü. Tangar ama mapang magütsütettsü, bendang nang azünger asünungji, ta ni kü juribo matenang tajungba asütsü ta ken bilem. Saka tanaben bilemdang, club jungjunga tenteta, tetsüng tenteter akaba club ka nung angati tenang ta asübaji tepelatsü. Anungji oda tenti ta aser tena liasü. Atangji iba club nung atenbaji maongka liasü. Tetenzüng danga kari shisembago, tongpang mebu zünga nungi club kümera arudangji, küm 6 tashi onela aser chuba tular kidang mena liasü. La mitsür, kimena kimen, tsürabura mesük, ano züngatsüra küptok ta lai inyaka arogo. Iba club tenteta amentetba nungji lai shilem tulu agiogo. O mejembiaka la shilemji kanga dang tulu liasü. Anungji asenoki aser dang pelar ta iba joko lima nung temulungjang ajak agi shidi. Club ya tanga ama masü, par 14 jagi anir asentsütsüna temang agi onüka tentetba lir. Tangar dak kenyongi meimla menendak ta yamaji bena arogo. Putu tensa aser inyakyim melenshir asünung, tanü koma kechi koda aor aji teinyaker lanurtemi metet saka agidang yamaji inyaka arogo. Asenok resources bo kecha maka saka asüngyimertem badminton, sai sabong badminton nung tera yada mali, tejangja mali, temeimer mali ta anguba ajiteter asenokbo sena aoyonga aser ya kanga expensive game saka oma nunger lanur kar danga iba asaya nunga tajung atong nungbo ta aser executive nung aiben jembitep, kechiba aiben jembitep, senutsüdak, ya sensa senaoba game, ya tenzük mesüra bang asenoki majitsü ta aiben jembiteper tesü ai, odang tenteti, nüklaji tuluba ta ji asenoki senji meranga bushidi tenteti, ta ser tentetba. Küm ka nung togo tir nung iba badminton tournament tenzükogo. Iba badminton tournament tenzüker saya arudang 1980 nungi tajangzük kechi liasü, aji United Suyim Club purang masü saka Suyim Sangari kuli sütettsü. Yimdak club aika lir, aser item rongnungji pei li, pei kimong ta akabaji iba United Suyim Club ang asütsü ta ni bilemer. Par Mejensanger yimsüsüba mapang, yimbang nung yimsüsür ajak dangi onok tena ki sema, kibok sema, ait, badminton court ka kinra, iba nung külemi business atema ki tila ka ta sünra. Anungji yimli idak to, ali tila ka dang amla, tanga yimden amshir masü, aser kodang yimden nungdaktir agütsütsü ako. Saka odang yimli nung tangara pei pei ki ta sü amla ortaji club badminton tournament tenzüka aotsü atema, saya aotsü atema, aja yimer chir sa imlang imbang ajak sayutsü asünungji melang ta asüngdangba ama Mejensangeri asenok nem yimli nung agütsü. Aser tang tanü ibaji asenok ket nung lir. Mandang akaba Mejensanger yimsüsür tanü asenok den kata mali kümogo, saka iba mapa tajung parnok mandang asoshi asenoki kanga dang pelati aser tenüngsanga tanü asenoki bilemteter. Yashi onok mapang, sai sabong, Yarütsüngsang, kentemene, aser lokti nung shilem koda agitsü ta asüba dak rangloker inyaka arogo. Aser iba nokjidongji par tetenzüker 14 yanglutsüba nokjidong liasü. Bilemer onok mapang silver pusuburi ibaji takok nguteta temdaktsüogo. Ozü mapang silver pongtem. Aser iba kasa tsüngsü nung yashi aser tanü tashi golden pusuburi onok dang nungi, silver pur dang nungi, kanga agi tajungba, tuluba, talangba, temaba tongtetogo. Nenok dang kanga pelar. Tanü, anü aiba nung külemi asenok President M D Bokyim aser General Secretary Imlinlai nir iba Golden Jubilee ja menoktsütsü. Asüng lanurtem shirnoki Platinum Jubilee ata lir. Nenok nem golden pusuburi alizüng ulura magazüktsür. Aser iba alizüng arishia tongtettsüji temela masütsü. Anungji nenok rongnung telongjem alitsüla, kati ka angatettsüla, nübur aser lokti meimba tanela agütsüla, aroka shisadang aser nendaka inyaktsü nüngdaktsü. Iba alizüngji alakteta tongtetang, tongtetang, alakteta tongtetang. Ozüng ka mesük, iba indang indanga asenok nem atemzüktsüba lir. Lanur nem atemzüktsüba lir. Ibai langka ka nung takok nguang ta, ya tembanga inyakang ta atemzüktsüba nükjidong masü. Saka kechi luyim nung amdakdir, iba luyim nungji kecha ya sang, iba luyimji kecha indang asang, lokti indang asang, tangar ajak dang tematiba, tulutiba, talangtiba ta sütetang ta tanü Jubilee onoki akanger. Anungji, lanurtem, Platinum pusuburtem, nenok temulung indang, nenok saksalemang, aser tejangraba tulu liang ta tanü yangi Hon Jubilee mongeri nenok ayongloker. Tsüngremi asen United Suyim Club aji oda maneni ajungkoda moajangma. Mezüngi aliba taküm saka tanü nai mapang agütsüteta sentong mera ketdaktsü nung kanga pelaba metetdaktsür. Office nungdak mapang agidi, President United Suyim Club dang mapang agütsür. United Suyim Club Golden Jubilee amongtsü asoshi Planning Committee anir committee balala sarasadema office shimtsüba ama ajaki nüken nüsü arema sentong takok asoshi inyakba atema office nenok ajak dang kangasa pelar. Nenok mapa tajung yari mesaka asen office mulungnen kuli kaket kakar nemja lir. Anungji tang kuli kaket agütsütsü asoshi züngatsür ken arutsü mepishir. Yangi zülua aliba mani amia zünger. Office of the United Suyim Club, Mokokchung, Nagaland. Mulungnen kuli, club-i tamang timla tashi ajiteta shimba ama club küm 50 jungmung mapa tulu takok ngua inyakba asoshi temulung achiba tenüngsang temaitsü mulungnen kuli, wapong Temjenyabang Pongen Tatar, Planning and Fundraise Committee Convener nem, tanü 21st December 2021 anogo nung agütsür. Alizüng ka nungi ka ajura sitsü saka na mapa tajung asen club den teti alitsü. Imtipokem LKR, President, United Suyim Club. Imlinla Jamir, General Secretary, United Suyim Club. Mezüngbuba nung, wapong Temjenyabang Pongen Tatar, Convener, Planning and Fundraise Committee, adokdaktsüner. Tanabuba nung, Sambang Imtimen Jamir, Secretary. Wapong Lanusungkum Longkumer Tatar, Member. Wapong Nungsung Temjen Jamir Tatar, Member. Wapong Zülumenen Jamir Tatar, Member. Wapong Lanusendep Jamir, Member. Wapong Watikaba Longkumer, member. Wapong Kikümsüngba Longkumer, member. Dr. Taka Pongen, member. Wapong Chibanungsang Jamir, member. Aser Wapong Temjenungsang Longkumer, member. Tatem nung, committee ajak tenüng nung, Convener, Program and Coordination Committee. Kanga pelar. Sir, na o metenzükdang, na aruba tenüng nung asen club-i sempet tila ka ajanga sempettsüner anungji asen züngatsür nem mapang agütsür. United Soyim Club küm 50 abensadang, ozü kibong nem, kü nem masü ya, ozü kibong nem, iba mapang ka ya agütsü nung, kanga dang pelar. Koda ser ni shi mana ta bilemogo. Saka pela süta agizüker tanü yangi nokdaka lir, sarasadema ta liogo. Taoba küm tetenzük nungi inyaka aruba purtemi küm 50 tashi tongtettsü inyakteta yutsüba nung, yarua agi shilem agitsü, mangba tulu angu nung, yangi tanü sarasadema pela süta United Soyim Club pur dang pela süta noktaker. Yangi kinungtsü arua mena lir. Parnok Kohima nung dang aliyonga, United Soyim Club tenüng nung shilem agiba certificate dena angu. Taji ya, ni ya United Soyim Club nungji dena ma dang arur tanü dena lir. Kanga pelar. Yangi menden puri anir, asenok tejen tenzükertem aküm lir tashi, aserbo yangi yimten yimsüsürtem, aser club membertem, nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem tamasa bener. Tanü yangi asenoki iba onük jembitsü asoshi, angatsü asoshi, ken mapang tatsüka alima amati, mezüngbuba nung asenok mobile phone ji ajema ajema azüoker yudi tatsüka. Na, aser külen mapang tatsükaji asenoki asenok temulung sentsü, tekolak shisatsü, aserbo asenok tanela jungaji yangi bendanga agütsür, ken asenok o nio asenok yaritokti. Ta süra bangla asenok tajangzük angutsü. Ata mesüra na kolak na takümji yangi melira, na yangi arua amenbaji amajok asütsü. Ta dang ashir ni aji. Indang indang adang. Clear cut. Taji asenoki ken iba mapangji menpuri anir, asenok ajak iba mapangji ken sangjem sangjema, shisatsü ajungaji yangi rangloker, kechiba asenok küm 25 jajatsü jembitsüba süngdo. Aji tang tanü ya mangatet nungbo asenok mejajatettsü. Anungji shisatsü ajungaji yangi minute ishika bendanga agütsür asenok amentsü. United Suyim Club küm 50 tashi lena aika nung ta zülua lir di, hon jenjang tongteta arur külen, küm 75 ranglok nung shisatsü, shisajiba, sobaliba, aser sai sabong ajunga nung liru metema ta aji. Metemdangtsüla masü alakteta temaba jenjang tongtettsü yimyim ji tanü yimer aji. Alakteta tongtetang ta odi. Iba yimyimji tanü yimer küm 25 jajatsü asenok. Aser iba yimyim ya asenoki arok aroka tanü ya shisateta yudi, asenok ya dang ayimtsüba masü o. Tanü nungi tenzüker, mesüra tang tila tanur jajartem, aserbo tanü nungi tenzüker asortem ta südi. Küm 25 jang na, küm 25 jang tain küm adoksa waji. Item ajak atemaji asenok yagi tongtettsü merangtsüba masü, item atemaji ya khuret asenok abener oya. Parnokji iba yimyimji ayimoktsü anitettsüba süngdo. Anungji asenok kisüng yagi angaba ya jungtsü ta tebilem no. Tarutsübur, tila tanur tanga lir, tasütsüba burtem, tenaji aseni iba milenji bener, itemjinji tena sayuteta anitsüba yimyim ao ya oya. Tanü süngna jokola, yangi zülua lir, ni tanga züngba nungja nenok iba omen shimba rasaba züluba nungji, tanü süng ya hon jenjang yabo aikati tongteter. Paper nung aji o gold medal anguba tenüngsang agütsüba nai, tawa yang sünga. Anungji dang United Suyim Club kori iba omen ya shimta ni angateter. Honbo tongtetogo. Nenoki yangi zülua lir asüngdo. Lena aika nung lir oaji. Aser aji shitak aji aji. Honbo tongtetogo. Tongteter aji. Saka iba denji ano step mera aika talila jajatsü atema asenoki iba yimyim ya yimer. Metemdangtsüla masü. Na? English nung nenoki kanga junga yutsü lir, non-pareil competence ta lua lir, non-pareil ji metetogo, metemdangtsüla masü. Competence ta kodang südir, the ability to do something successfully or efficiently. Ta odi aoa agi asenoki dang olung kaji maruteterji, terata kecha melidang akümba na, terata kecha melidang inyakteter. Iba nungji competence ta jaro de, English oa agi. Langka nungloktsü nung meratar. Aser aji takok ngua dang, junga dang inyakteter. Iba dangji competence ta jar. Aji ken angaoka lidi. No. Non-pareil competence. Metemdangtsüla makokba terata kecha melidang alakteta tongtetba tem do aji. Ibaji tongtettsüba asenok yimyima yimer tenzüker tanü. Competence ta asüba ya, tanü asenok ajak ajangzüktsü mechi nung, yamai südi. Stage pezü. Na stage ta sürangla ka, stage ka, stage ana, stage asem, stage pezü ta waji. Lemdaka yua ya masü. Ka sülen ka, ka sülen ka, ka sülen ka ta. Na? Pezü lir, competence nung ya, telemsa pezü lir, stage pezü lir. There are four stages of competence, ta sür English. Asenok ya angatettsü mechi nung, mesüra nisung ya, tapu balala pezü lir ta südi, nisung meimchir ya. Na aser ni ya, koba nung adentsü, koba nung tena lir. Ibaji ken bushidangdi. Competence ta süo. Terata kecha melidang tongtetertem, inyaktetertem, takok ngua. Saka iba opposite ji ano ka lir de. Incompetence ta arubaji. Teria ta agi dang sünga aliba. Langka ka nungloktsü nung aya. Langka ka nungloktsü ani o mesütettsü. Ratar na, temulung muluter, temulung malemer, pei sasa. Ta ibaji ano incompetence ta sürji. Anungji, terasa pezü rongnungji mezüngbubaji, English o nung unconscious incompetence ta sür di. Item telok ya, mashi, mesüra tai dang inyaker sür nung, mashia ta memeteter, tai inyaker ta memeteter, odang aor. Ta telok alir di nisung meimchir. Mashi naji. Aser inyako ta tai inyaker ta nung memeteter ji, tai ya ta memeteter, odang inyaker, odang aor. Na odar waji baji takümji. Iba ama nisungbaji na, tesasatsü dang. Nai na melenshitsü nüngdakra, ta mesüra angazüktsü nüngdakra, ta memeteterji, kiri to ambubushir aoji. Aser item amala nisungtemji na, taiser nung nai inyakbaji shitak tanga, ta bilema inyakerji teyari mabushir, tatembang nung, jokola pura ajunga to lemzüka lur külenang meteter. Aya, ni to mashi asa. Ni to mangazük asa di. Ni inyakba to tai asa di ta. Student a, kümpeyong school ya aotsü, college ya aotsü, tatembang nung, result adokdang to, pabu ta azünger sür nung, na fail sa tokar. Alu yimera, odang ojin dang aor, tatembang nung tsükdo marur, ongsütsü do marur. Bible pa shitak ana inyakerji. Item amala nisungtemji lir o. Aser item jagi teyari mabushirji, memeteter süngdo pai. Ta mezüngbuba telok. Number anabuba nungji, conscious incompetence ta sür. Yabo tetsübutsü telok ya. Tanabuba telok ya o. Mashi, mesüra tai inyaker, mesüra memeteta, ta pai pa sasaji meteter naji. Na. Saka mashia ta to meshiteter, memeteta to meshiteter, mangazüka ta to mesüter. Pai ashiba to dang shitak, pai bilemtetba to dang shitak, ta sür dang aor ya. Eko na. Tila makümteter waji. Ta süba telok lir. Iba nisungbaji, teti kanga, kanga dang tip metemi dang alir. Kechiyong, ne metok mepiri, aiben sala, sayutsü kümer seno. Na? Ibaji second group. Number asembuba nung, conscious competence ta sür. Iba yabo angazüker, angazüktsü meranger, aser tajungba akümtsü atema maneni shisatsü bushir. Iba telok yaka. Iba nisung yagi angazüktsü temulung tetba akir naji. Aser tanen maka kümdanga angazüker aji. Aji formal training agitsü kong opportunity ngudir, yangji or angazüktsü meranger iba nisung jagi. Aser maneni iba tangazükbaji benshir, angazükba dang masü, benshir, practice aser participate aser anungji tera ta ba to nani mezüng nung ashiba to tera ta to iba to sama kümer aoa iba jokolaji. Confidence. Ta telok alir. Na. Pezübubaji unconscious competence ta arari wa yano. Peria angazüker, aiben inyakdanger, tendanger, tonger, tangar dak alaka, inyaktepa nisung aji wa ji wa lai. Pezüba telok ji wa. Telemsa pezü. angateter südi. Nisung meimchir ya category pezü nungji lir. Na koba nung lir. Aji mezüng angatetang. Na koba nung nokdaka lir. Asenok alakteta metemdangtsü makok. Mezüngta metemdangtsüla masü tongtettsüba asüngdo. Anungji na kechi nung lir, na koba temok nung tena lir, aji mangatet tashi tasak asütsü aji. Anungji tang telok pezü rongnungji nai na koba nung tena lir, aji angatetang. Aji mezüng angateta yurang, asenok alakteta metemdangtsüla masü tongtettsü otsüji jembitsü aji. Atam süra tasak asü. Tom nungibo alaktetaji metongtettsü odi asenoki. Merang yonga na. Mezüngbuba nung. Mezüngbuba telok to kechi aka. Mashia ta memeteter, taya ta memeteter, odang lia ore. Tatembang nung dang, aji chipettsü aji. Aser idang doang, aya, ni to mashia südi kümpiong. Mapang tobo ndoker. Iba dangji na, English agi, you don't know what you don't know, ta rong ya. Nai memeteta, ta asüba memeteta hongdo na sasa. Tesüngmangtsü odi. Item dangji, you don't know what you don't know, ta ya. Iba telokji. Iba tsüka shidi. Ni ya na. Tangar otsü mejembi zao. Asenok otsü dang jembi zai. Ni ya küm tenet fail südangba nisung o. Amanger mamanger. Küm tenet. Kodang senjar meta aji. Taji nung ni shinübaji, küm tenetji, matric nung ken fail asü. Na fail süa, tangar nung kasa dang azünger, na senjar, school ta ita shidak dang aor, na fail süa aji. Ra aji dang nung, ni yakba jak to taya sang nung naji. Aser to, tera lepla shia repranger, tanü oa küm to pass a. Agi dang PU dang ani kanga dang class 11, 12 ta tishiro. PU first year de ono, promotion to mangu. Ano miba reprang nung kasa to sa de. Ta aser bo atu nung, PU final kisüng asem na ka. Kasa nung aji, ni to aibeler ni mashi to meteter aji, odang oter aji. Sa küm to odang aji, si tema dang oter. Ta sür külenang, niji stage 1 nung ya kazürba asübang nung na. Ni to inyaker aor, ni college ta aor, school ya aor, ta ajak to sür sür nung azünger. Saka ni to, ni kasa sa, memeteta sa di. Anungji mezüngbuba group ji na, iba nisung ya tzü telembet ama, na? Anungji na iba jenjang nungi adoktsü atemaji, nai na bushi tenzükang ta sür ja. Ni bushitsü tenzüka odi. Süla kümpai ka to ndoker külenang, ni kasa sa ni bushitsü tenzük. Ne sasa nai na mebushitet tashi, tasak asütsü aji. Iba telok ya. Pei sasa ni ya kechi nung lir, ni ya kechi jenjang nung lir ta mebushitet tashi, tangar ya shiba kisüng agi memshidaktsü aji. Bushitet. Bushitet. Anungji tangar tanur dena zünger sola ni graduate asüdang. Idangji kunu tanubo sanga dena post graduate agi liasü. Ni graduate asüdangji. Bushitet. Naji? Bushiteter, sola tenzük. Graduate asü. Iba kümjisa NPSC agütsü. Iba kümjisa adok. Ta sür aobaji, mi parmar bang aobaji sola. Bushitetba jagi, iba jenjang nung jagi adoktet ta südi. Na? Personal analysis. Ibaji kanga dang important ako. Pei sasa bushitettsüla. Aser iba nungji na, ano, bushitetbaji dang masü, na ya kechi nung temsüa lir. Na kechi inyak nung, na koleni meyip nung, ajungtsü ta asübaji, bushiteter külenang, na inyakba nungji, tenzüktsü aji. Tangar aor sür nang ao nungbo bushitet junga aji meshidaktsü aji. Ni iba nung ya junger, ni iba ya inyak nung ajungtsü ta asüba bushiteter külen tenzükra, na mezüngbuba jenjang nungji adoktsü aji. Tanabuba telokji, na. Iba nisung ya ibo pai memeteta matonga ta meteta lir naji. Pai meteta lir aji aji. Mezüng group tebu memetet. Taji aji kejanga masha naji. Tanabuba group ya ibo ni matonga, ni memeteta ta meteta lir aji pai, pa sasa. Saka ego dogi marakzür. Aserbo imala nisung yagi na leadership agir aika liro. Loktiji odang ajitsü ta. Nem teba dang alitsü loktiji aji. Pai bilemba to dang shitak. Pai inyakba to dang shitak. Tangar ya shiba tobo aji mangar jaji. Taser telok lir. Item telok yabo na, tetsübutsü telok ao ya. Asenok ya ajang shir alitsü. Pai ya shiba to magira aji noktaker wadoktsü aji. Lokti tenja madentsü aji. Pur matemer tenja madentsü. Tangar ya ji mechidak aji ta angateter ashir sür nung. Tila makümteter sendo. Iba group yabo tsükula. Aser iba group yagi pai ashiba to dang shitak, pai jembiba to, pai bilemba to dang shitak aser aorji, tangar ainba to mangur o item jagi. Na? Aser tangar aintar ta asübaji, angazüktsübaji, ina aortem dang jungji angazüktsüba sür nung, pai ato machirji, mangazükerji. Example ka shidi. Nokia. Nokia phone. Nokia company. Kanga teshiwa asenoki na. Tasüngmangtsü revolutionize asü Nokia company. Tang Microsoft ya liu. Kechiba? Pai memelenchiang to. Tangar to ainer, tangar to balaka adoker, saka pai yang to ta menaka züji to, tsükula pai compete mesütsü sakümji pai yoktsü saküma no. Iba telok shidi ya. Tangar wadoker. Tangar talanga wadoker idangji osolaji. Anungji, iba telok ya, imala nisung paji, tashir denji tila kümtsüba oda masü ya. Hao ni, ni mashia ni. Ni taya sütsü akok. Bushitettsülaji. Nai nai ni taya, ni matonga ta metetba to, iba to tashi kümdaktsür, matonga ni, ni memeteta ni, ta ajemshir, bushitsü. Tashir nisung ajurutsü, azüngtsü. Tanü asüngbo, tasüngmangtsü lir ya. Na takobo nung dang lir nung la limaji. Bushiti sürbo. Seminar lir ta sür aor attend-tsü aji, angazüktsü anema. Item nisung ama ya, iba temelenchibaji, temulung sentsü, meliro ana seminar ka nung metetra nung sendang jembi araro de. Sentep ya otsü, sentep nung to attend-ba to bo nung sen jembitsü ang yanglur. Ta sür nisung lir o. Ai, pastor ba ta, sür nung ata, nai. Anungji, tamasa ni mashia, nai metetba to, mashia ta metetba to, tashi kümdaktsür, ato amer, tenzüktsü. Negative thinking, itok dang ya na, negative dang alitsü, tekolak nungji. Anungji, negative thinking madenji rara züji shungulaji, na sasa. Aser, nai alena aliba, na sasa alenba aliba, rong yongrak nungji na sala züji. Tangari mesalatettsü o. Iba yongra yabo ta, tajang o de. Mesalatettsü ji. Tanabuba group. Ne sa dang salatsü o ne. Ne sa ta dang ne yongrakji salar atok nung dang shi. Iba aisembuba jenjang jagi ne metutettsü ji. Asembuba nung, shir, meteter, angazüker, tajung aji, takoker rongnung atener. Saka na, iba telokji, takoker naji, inyakteter naji, ajak süteter ama naji, saka paji, kechi ashitsü, checklist ka bener dang lir. Checklist aro de. Checklist ka bener dang lir. Nai, ni okola loriba dang angazük. Aser iba tangazükba to, ni to chungrer iba nung to. Tanga chungrer. Saka pa dang nungi kechi angazük, step by step. Ya sülen to ya, ya sülen to ya, ya sülen to ya ta to pai jungjunga angazük ayuji. Iba checklist to bener dang, kümdang sata dang, jajar, baba ya. Tajung naji. Saka checklist to teti lir ba den. Iba nung teki, tsürna maor tar den nung ya. Tsürna maor. Iba to pai ji dang A to Z to janga lir ji. Iba mapa nung to pa dang ji nungboka nungboka dang aor ji. Checklist to bener dang. Saka item ama la nisungtemji na. Chidaker le. Iba nung to pa to nangka sa lir. Tera iba nung to checklist nung to ka balaka aru nung chidaktsü ji. Tajung naji, kanga tajung. Saka aji, item ama la nisungji, chidak asenok alakteta tongtettsüba otsü ya jembi asen na. Pezübuba nungjibo unconscious competence ta züra ajibo aji. Na, pa sasa, pei sasa, kodanga makaba to, bushiteta tenzüker iba nisung yagibo. Checklist to masü. Checklist to angazük naji. Petsa ashi naji iba to. Ta sür külen to stage ka atur. Iba nisung yagibo. Pa jagibo. Yamai inyakar na. Ta sür pa sasa, pa kolok nungi shisateter, risk agir aji. Aika risk agiba lir de. Risk agir. Aser tenzüktsü aji pai. Balaka nungi tenzüktsü. Alakteta metemdangtsüla masü akümtsüba asüngdo. Shinga ya meyakdangba inyaktsüba asüngdo. Shinga ya mokoktetba koktettsüba. Anungji iba group pezübuba yagibo. Chola normal to ya he. Küleni odangdi sür aotsü. Elon Musk dang ticket talili space tuli ta süa ne. Iba nisungba ya, iba group ya de. Rocket aika poksa anogo ba ya. Aji rocket yangluba do. Rocket ji do aji alemli nung yanglurji iba line nung do dang yanglu tenzükbai. Yanglur, shia lir, meteta lir, mataloker. Ataloker masür saka jangar matemer. Asüji, mipshir, pai tenzüker, pa lenmang yao. Tang ticket alir tutuber. Asenok alima nung. Aser pa dang question ka asüngdang wana. Na tamakok angudang do. Nai kenbo ni ojang südi. Na, backup asüba chola. Ojang südi ta bilemdang, mebilemdang ta interviewer jagi, tanü süng ya wani. Tawa ya, asüngdang nung, one word answer. Ojang ka pai langzü, never. Ta iji. Never ba jagi, tang shinga ya mesütetba, metongtetba, pai alaka tongtetogo. Aser na, ano, item, alakteta tongtettsüba purji, iba group ya ka aitsü. Iba group ya ka aitsübaji, mezüng nung alirtem do, aji step to jajatsübo aji. Na group 1 nung do ali nung group 4 ya imututsü nai küm ka nung. Sacrifice lir. Pa rongsen jenti lalugo. Saka pa nüklaba do, alakteta tongtettsüba nükla nung do ranglokerang jajaji, never. Kena danga pai give up masü. Odang ao. Aser odang aotsübaji, ni mezüng nung ashiba do, mezüngbuba group do, na kechi nung ajungtsü, nai kechi inyaktettsü, junga inyaktettsü, aji shisateter jajang ta asüba do, ibaji aoji. Ibaji shisatetang do, kenübo sa. Ni alaktetaji tongtettsü, ta aser jajaji pai tongtet. Shisatsü angazükba ya tatem maka ta jembi aru asenoki na. Yashi tashi jembiogo. There is no end to learning ta sa jembi aru. Mezüng nungbo. Yashi tashi jembiogo ji. Tanasüng tawa tendak ya. Yamai jembir. The practice of learning will never end. That's right. Shisatsü angazüktsü practice asüba ya tatembang maka. That's right. Shisatsü angazükba ya masü. Shisatsü odang angazüktsü ya. Saka shisatsü angazüktsü atema practice asüba ya nungang tatembang maka ta sür di tang ya. Shisatsürtem ya purutetbaji. Aji angater, mangater. Shisatsü ya o nai kaka azüngtsü, nisung ka nena juri angazüktsü dang ozügo. Saka tanasüng, iba ya shitetba ya alakteta tongtettsübaji, bo, nai angazükbaji, tetezüji na nüklang ka yur, tanü ya inyakdang asüng ya inyakdang ta asüba ya masü. Tanüsüng alima ya shibaji, na kechi tenzüktir iba nungji, alakteta tongteta tukutsübaji, tongtettsübaji, ya nüngdaker asür ya. Nai shir, nai meteter, nai angazüker, tendang nguogo, takok aiben nguogo, saka iba do, menen ya ano meyushangdar ya. Iba ba do, na ajungba ba do. Maneni meyushitsü. Inyaktetra, tongtetra, ni akoker, ta sür ayuba ya masü. The practice of learning, ta asübaji ibaji shiro. Maneni meyushitsü. Nai shia aliba do. Aser ano maneni angazüktsü merangtsü. Ta sünungdang, tongteter aser ya. Cristiano Ronaldo. Pa dang teshir asenoki. Ground nung yagi ken saiba do masü aji. Aji na? Ground nung ken yagi saiba do asenoki jar masaka ma aji. Ado masü. Pai ashiba do, maneni meyushir. Pa indang practice, pa indang training regime do aji danga. Tesüngmangtsü. Na? Asenok aikati, shiogo, tongogo, inyakteter, ta sür, tsükula, complacent kü madoker na, complacency. Saka tanü asüng lima nung, alakteta tongtetertem ya aji danga. Kechiba tongteter? The practice of learning. Nai kechi ashi, na kechi nung junga lir, ni tongteto ta sür ayur masü, iba do meyushijen meyushitsü, angazüktsü angazüktsü, tanü ya inyakdanger, jungra bangla ano koba inyak nung tajungba asütsü, tekera tiba nung inyaktettsü, item do meyushijen meyushirtemi, alaktetaji tongteter di. Aji iba yimyimji asenok tanü ayimer. Ni mapa ya iba indang shiogo. NPSC agütsü atok mapa ya tekola rongreba mena lir he. Kena kasa department ji. Mapa to ya i, labour department ya iji, ni ya idangji na. Ketsü tanutsü inji register, superintendent liasüji, aya, ayanger. Na department bo tajung adi ya ido ta mezüng office ya onüji. Aji odang tantok department ama bilemer jembir aji. Saka nibo tenzüko süngdo. Tenzük. Alakteta tongtettsüba do tenzüka tokar süngdo. Ta shiji, iba nungdo sür tenzük. Tenüben fail asüsang to ya. Aiba nungdo angazüktsü to meranger, tangar dang asüngdanger. Tashirtem den to oa agi, suar amai kangdangbo. Miner amai oa agi asüngdanger, angazüktsü meranger, parnok den amener, pushir, ta tenük. Ka tashi maitem pushitsü tenük. Ta sülen kechi inyak. Department nungdo. Tajung tatsü department ka tia iba do. Jangartemtsü ka dang. Jangartemtsü dang angur ya. Aya, ya inyaktsüba, ya inyaktsüba, ya oktsü do, ya asütsü do ta do angur. Ta süji tenük. Angazüktsü tenük. Stage asembuba to yango ato aji shiola. Pokteter, meteter, inyakar shiola ji. Ta sünungdo, ai iba ya kinang o masü ja. Balakaji mesüteter bangla, alima iba competition world nung ya, balakaji mesütet tashi. Majungtsü, ta asüba do shisatsüji, stage pezü to ya tozüba süno. Ta süji balaka do asütsüba do, tenük adi. Iba nungji na, sacrifices ya lanur. Odang atonger masü ya. Ronaldo yama to sayangba to na, taküm shisatsü mapang ajunga par kina par metemer, par kina kazü do ta sa asüba otsü lir ya. Kiyangla pa to practice, practice dang lir no. Asen den jimi nunga pa practice dang jimir ya. Iba to tenük. Sacrifices. Kodang iba to tenük. Tesü mangtsü ka na. Na dang bushir aji. Ni dang bushir. Taküm adok. Jangartemtsüji. Alakteta tongtetba nung jangartemtsüji aji. Takok angubaji ka naji. Ha, tanü yimyim yabo, takok anguba agi sama sao. Balaka. Tangar dang nungi balaka. Alakteta. Atongtsüba nung jemir asüngdang na. Kodang aji inyaktsü tenük, kodang aji atong, whole India nung, program implementation nung. Aji keni tazüng tashi temeter, anoksa poksa züngertem, den toktoper ago jungla. National Award, first National Award kena agütsü, Government of India. Kechiba sürla alakteta to tongteter, Manipur nungbo nung ta sü, North East nung first ni implement asü. Jokola ato bushir hano na. Alakteta to tongteter, tangari meyakba to inyak tangar, inyakteter ta asüji, North East nung. Jokola consultant shim. Ao Manipur bo toktsang ta sü ya. Central government e. Manipur bo meyak tenyo, kecha masü ta sü. Alakteta tongtettsüba challenge iba nungji ni agi. Nai teinyak ta sür na, inyaktettsü. Tato mulungtet. Koda sür inyak nung ajungtsü, ni shia lir waji. Saka North East state ajunga nungdo, ni shia aliba temdo sür tenzüker. Manipur bo dang toktsang ta sü. Masü. Alakteta tongtettsübaji Manipur baji koktettsüla süngo ni. Ta süji Manipur ba ya, ni ya shia lir o, polish asütsü tenzük. Koda asütsü ta. Alakteta to tongtettsüba no. Aji bener, Manipur ya. Manipur tenzük. Tesümantsü successful sa tenzük. Balakati tenzüktsü awa yamar lokbaji. Alakteta tongtettsüba yaji. Iba meji nungji, tanga meji nung masü, ibaji tongtetba agi kü nem National Award ji agütsüba waji. Iba otsüji jembir odi tanü. Ni tiaksanga jembir masü. Tenetben fail asüsang nisung do. Iba tashi tongtet. Nai ya tongtettsü. Yimsüsür temasang, aluyimer temasang, ajak ao ya oya. Student temsang, tongtettsü aji. Ni tongteter nung yokoda ser matongtettsü aji. Tanü sa, tanü kur, tanü tsürtem. Ibaji tongtettsü atema, shisatsü, bushiba, meyutetba, kisüngji masü. Nai. ana lir. Na? Skill ana lir. Ibaji asenoki angazüker tenzüktsü ji. Number 1 nung cognitive skills ta azür English-i. Tekolak shisatsü, tekolak ya amshia skill inyakba na. Iba nungji tenet lir. Think ta azür. Bilemang. Bilemtsübaji nai nai ya shiba ta asüba to bilem tenzüktsüba oji. Ni ya kechi ta asüba bilem tenzüktsüba. Number 2 nung angazüla. Group 2 to mangar ode. Mangar ji, tangar ya shiba to. Angazüla ta sür ya. Bilemtsü, angazü, angazüktsü, learn. Think, listen, learn. Pezübuba nung, understand. Angazükba yagi sema to, angatettsüla süngdo. Angazüker dang ayu nung majungtsüogo. Angazükba to angatettsüla ta sür ya. Taser angateter külen to süra bangla ya kong nung ya to. Ta justification, justify. Ai, angazüko, angatetoko ta sür züba masü, ya külen nungi koma to, tera to bushidanga. Nükmen bushitsüba waji. Nükmenji mobuji shitashi asenok majungtsüji. Taser külenang asüngdang ya tenzüktsü shikula. Question. Kechi ajurdi ajurang asüngdangtsüji. Memetetbatem to angazüka lir saka, ai, ya shitakba südi. Ya shitakba südi ta. Taser külen tatemaba nung pay close attention ta. Ni tanep nenok dang ashiba to na, angazüknüra bangla, alima jungaji ama toker na iba tangazüktsü bushiba tenzükba, iba nungji pura ne kolok shisatsü ajungaji agütsür attention agüdang ta. Number 1, cognitive skills ta, bilemtsüba, think, listen, learn, understand, justify, question, pay close attention ta sür. Stages temji, seminar ka kil nung itemji ajunga rasa shilao saka tanü agitsü atema. Tanabuba nung, aser tatembangbuba nung, non-cognitive skills ta. Tanü asüngbo soft skills ta ajar iba nung. Soft skill, soft skill. Organization ajunga nung jokla soft skill, soft skill. Soft skill ji kechi? Na taküm jakla liru, yimya yimkong, yimpong, jembi shinü, inyak yim. Item dang ya soft skill lar, aji mo tokolok shisatsü masü ani. Soft skills, cognitive, non-cognitive. Soft skill ji melirang, metenzüktettsü. Anungji, soft skill rongnung tasüng lir, tanasüng, saka ni ishika shimteta lir. Adaptability. Na lokti nungji, nai koma adapt sa lir. Angazüktsü meji nungji. Nai koda sür, iba nungji semloka, iba lokti nungji mesüra iba nisungtem denji semloka liteter. Adaptability. Iba jagi ang na anitsü. Nai dak tangari i ta sütsüsa. Na arua bangla here comes trouble ta. Tangari jembitsüsa. Ibaji masü nai adapt sütsüla. Number 2 nung, communication. Nai nisung den koma jembir. Ni ministry nung na. Senzüdang communication skill ji angazüka nung. Tesüngmangtsü tangarbo. Magütsü lita lia agütsütsüsa jembiteter süno. Ait meyari lita sü yaritsütsüsa jembiteter ji. Iba tem jagi dang tongtettsü. Dependability. Ne dak metalokteter, memetalokteter, nisungtemi. Ne dak, pa dak, pa dang shira bangla ojanga. Ta tangari metalokteter, memetalokteter, ne dak. Ibaji aka. Na oshia lir, na meteta lir saka tangari na mebushitsüsa na takümji lira bangla koda asütsü. aser teamwork. Teamwork ji na, asenok team ka, USC bor inyakba ya kisang masang. Kibong nungi tenzüker yabo. Kibong ya team ka ta de. Iba nungji tenzüktsü. Na ozü oshiji shia sünüyonga kibong nungji iba teamwork ji majura bangla ojanga aji. Na, ta sürbo ta tembang nung ni mapang. Time management. Nai mapangji koda amshir? Mapang ya ghonta 24 ya dang oni. Na 24 dang, ni 24 dang. Saka karibo 24 ji amshia balaka tongteter. Nabo 24 ajak to amshira ki mapa matemer. Na. Ibaji de. Asenok tepela tokba ya na, nisung meimchir. Tongtibang tiba rong iba ya. Mapang. America president ba ja, ghonta 24 dang. Pabo ghonta ishika talila takümji lir masü ya, anogo nungji. America president ba ja, ghonta 24 dang. Saka pabo kechiba aji kümteter. Mapang amshiba na. Asenok amajok nung mapang endokba ji tasünga ya. Aser ibaji nai mapententetra alakteta tongtettsü aji mejembiang tajungba asü ta ni. Anungji adianutem, tanü ni adang shinüra, küm 25 jajatsü asenok Tsüngremi dang anema yutsür mo. Idangji tanü yimyim ya tongtettsü saji. Asen ni metongtet yonga, taina kar lir. Pei jala jabaso, pei semchi semnurbo tongdaktsütsü. Nükla iba khuretji tanü asenok ajak ya kizüktsü aser jajatsü tenzüktsü. Ta süra bangla asenok temoatsü telok asü ta ji. Item ajak dak alaker ta tembang nung. Ibaji ni kechi sa shia aru item ajak to nisung shisatsü ta südi. Ta tembang nung. Tiyanglur Tsüngremji metener na, kisür amajok nung pelemer asür le. Ibaji ajakji liakasa, ta tembang nung, kisür amajok nung pelemerji masütsüsa, Tsüngremji ne taküm nung tiyongtsü südaktsü. Ozüngbuba ji bushitsü di. Ozüngbuba nibo aji bushio. Mezüngbuba ajak ya liyonga ya mali ta shibo sa. Obala ya mali ta meshidaktsü ta asüba to, noklang nung noklang agizükji, metetji, mezüng aji bushi. Ta sür külenang, tanüngba ya bushitsü tenzüka shi. Tanüngba ya bushidak nunga pa bushiti ta, aji ameshidaktsü naji. Tanüngba ya bushizükerang ya bushiti ta nung aji otsü maka aji. Pabo asen mali litettsü naji. Asenbo pa maliji o telitettsü masü aji. Aji. Anungji tatembang nung asenok United Soyim Club pur item ajakji bushiba nem külemi, mezüng nung asen taküm nung ina nükla ka lir bangla, talisa yangi lanurtem, menübur ya lir, na nükla ka lir na, Tsüngrem bushang, Tsüngrem ya nitsü. Jembitsü nung, odang jembir ako, Tsüngrem agi, meimlaba mapang na jembir ako. Ta süyong tanü ya tongteta ni, ni yangi nokdaktsü metemsa to. Kechiba alaktetaji tongtet, ni meranga ko, saka mezüngbuba tanirjibo Tsüngrem masü ko. Anungji na, Soyimsangertem, asenok club-purtem, Tsüngrem abushidi. Laizüng Tsüngrem bushitsü, ta aser ang, asen tashi maito, ni kechi jenjang nung lir, ta aser oda bushitsü tenzüktsü, ta aser anitsü. Tesüngmangtsü o Tsüngrem ya. Tesüngmangtsü Tsüngrem. Tenet fail asüsang do. National arena ajak nung nokdaker, international arena ajak nung nokdaker. Aji ni masü no. Pai agütsüba aji. Pai agütsüba medal to bener. Jajar aji. Anungji, ni tongteter tatembang nung, ni tongteter nenoki koda ser matongtettsüka ta asüba o nungji dang kü o atemer. Kanga pelar. Golden Jubilee omen, alakteta tongtetang dak ajemdaker o tajung bener ara, telok ayongzük nung, na taküm, kibong aser na wadang, asen tianglur Tsüngremi moajangma. Na shisatsü aser nübu dang masü, par kibongi asen club nem rupees 50,000 tenla agütsü nung asen club-i pelaba metetdaktsür. Maneni Jubilee melen züloktsür Wapong R. Longri Temjen Ao, Tejentir United Soyim Club ajanga rupees 5,000 asen club nem agütsü nung, ajia asen club-i pelaba lemsateper. Program number 9 jagi aruti, Jubilee Resolution Committee Report, Wapong I. Lipok Jamir, Convener, Golden Jubilee Resolution Committee. Akümtsüba aliba ketdang purtem, teti akümtsüba aliba tanü Hon Jubilee tongtio jembir temeim kinungtsü, yangi asen club züngsem tajungtem aser Hon Jubilee amunger senso tajungtem. Tamasa onok resolution committee ajunga tenüng nung Hon Jubilee salem metetdaktsür. United Soyim Club Golden Jubilee Resolution Committee Report, dated 21st December 2021. Number 1. Golden Jubilee nüngtem nung USC office cum meeting hall ka tang club ki yanglua akaba tema nung yanglutsü renem. Tanabuba nung Golden Jubilee omen dak aliba ama alakteta tongtetang ta tangatetba nung United Soyim Club züngsem rongnungi shiba mezüngbuba Union Public Service Commission prelims ajangtetir club-i sen lakh ka teyari agütsütsü renem. Golden Jubilee Resolution Committee, number 1, I. Lipok Jamir, Convener, ana Kikayangnok Longkumer, Member, asem Shiluchuba Pongener, Member, pezü R. Apen Longkumer, Member, pungu Obangnenla Jamir, Member. Tatem sarasadem, Wapong N. Metsü Longkumer, Tejen Tongti Zülur, United Soyim Club. United Soyim Club, küm 50 tashi, ania arusang, kümzüksang, moatsüsang, kotak nung aliba, kümtetdakba kibur taküm Tsüngrem, ne nung tushira ni, ne nung asanger. Jubilee sentong tenzükdang, ne leri,